Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe, hana pri-pri pat mantong neutinggai. Lagée biasa tieb uroe geutanyoe peugöt siaran langsung program FB Syeki GAM nyoe adalah untuk geutanyoe sampaikan kampanye revolusi nyang solusi untuk Aceh uroe nyoe setelah Pak Luyak, Yub Emmanuel Singki, dan kemudian geutanyoe tabi saboh penjelasan-penjelasan tentang persoalan Aceh. Semoga bansa Aceh nyoe beumuphom tentang peue nyang teujadi lam Emmanuel Singki dan peue sigohlom teujadi Emmanuel Singki. Jadi nyoe keuh nyang sabe tabi saboh kampanye, semoga bansa Aceh nyoe kembali dalam garéh perjuangan. Tinggalkan preh-preh bahwa MoU Singki nyan adalah untuk melanjutkan perjuangan dengan cara-cara politik. Nyan hana. Nyan adalah ka dipeukong NKRI. Nyan adalah ka menyerah dalam NKRI. Nyan adalah saboh fase nyang terburuk, yaitu menyerah dengan legalitas, legal standing. Jadi mengeluarkan saboh surat bahwa Aceh nyoe peutamong lam NKRI. Sedangkan sejarah watée masa Daud Beureueh menyerahkan Aceh ke Soekarno setelah Perang Dunia Kedua nyoe, maka dunia nyoe akan terjadi saboh perubahan. Maka kemudian geutanyoe masalah internal ka le dum ka abéh para pemimpin-pemimpin, baik nyang sultan maupun para tokoh-tokoh. Kemudian terjadi lom fase perang cumbuk lom geutanyoe, nyan indikasi terjadi perbedaan cara menyambut kembali kemerdekaan lagée peue nyang na lam sejarah. Maka Daud Beureueh geuseurahkan Aceh tanpa dengan tulisan, tanpa dengan surat, tanpa na saboh agreement tertuléh, tanpa na matrai istilah nyoe, tanpa na cap sikureueng istilah awai. Jadi nyoe keuh nyang perbedaan jih dengan MoU Helsinki nyoe adalah menyerahkan lanjutan Aceh nyoe di dalam NKRI dengan membuat surat menyerah. Nyang keuh MoU Helsinki. Maka kemudian geutanyoe harus tasampaikan nyoe terus menerus sehingga bansa Aceh bék keunong tipée bak peureuté gerombolan-gerombolan nyang menyerah Aceh nyoe. Nyoe keuh nyang peureulée lôn jelaskan sabe-sabe. Jadi na sebahagian nyang ka mangat lam MoU Helsinki nyoe dianggap nyoe keuh cara nyang göt. Karena awaknyan ka iteumé jabatan, awaknyan ka dipeukaya droe deungon MoU Helsinki, deungon wang kompensasi nyang dijok lé Indonesia nyang luar biasa le. Kemudian péng nyan hana ijok untuk kepentingan teuntara-teuntara, hana saboh jaminan untuk udeb teuntara-teuntara, hana saboh jaminan untuk udeb aneuk-aneuk yatim nyang geutinggai oleh para syuhada. Nyoe hana keuadilan, hana keumakmuran, hana keumerataan. Maka nyoe keuh nyang lôn maksud, nyoe adalah pengkhianatan nyang paleng rayeuk di dalam MoU Helsinki. Karena sengaja dibohongi, dipeungeut rakyat bahwa seakan-akan awaknyan mantong dalam ideologi Aceh Merdeka. Seakan-akan awaknyan mantong gohlom meulanggeh dari cita-cita perjuangan peue nyang Allahyarham Teungku Hasan di Tiro garis bawahi. Nyoe keuh nyang dipeungeut rakyat. Nyoe keuh nyang dipeungeut teuntara. Maka teuntara hana meuteumé sapeue, trok deungon peungeut-peungeut tok nyang iteumé. Dimeujanji watée ék awak droe akan meunoe, watée ék lam ukeue akan meudih. Akan diék, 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 nyoe hanya untuk dipeulalée-peulalée bansa sabe-sabe. Maka oleh sebab nyan geutanyoe hadir untuk tapeutrang bak bansa Aceh, nyoe adalah pembohongan dan pembodohan yang sangat bahaya. Nyoe dipeungeut Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, lé nyan dipeungeut lom teuntra-teuntra mandum. Meunyoe Allahyarham Teungku Hasan di Tiro peungeut, kana gobnyan ka udor, ka tuha, ka hana lé daya di saat watée terjadi pembodohan dan pembohongan terhadap MoU Helsinki nyan. Tapi oleh geutanyoe nyang mantong kuat, nyang mantong sehat, nyang mantong normal untuk tahadapi persoalan nyoe, maka geutanyoe hanjeuet tateurimong terhadap penipuan dan pembodohan di dalam MoU Helsinki. Karena MoU Helsinki nyoe hana terang benderang, hana transparan, hana disampaikan kepada bangsa secara jelas dan tegas bahwa MoU Helsinki nyan adalah saboh surat menyerah, saboh fase terburuk nyang lôn sampaikan sabe. Maka oleh sebab nyan, solusi untuk taangkat kembali persoalan Aceh nyoe adalah dengan cara persoalan nyoe tajok bak bansa Aceh. Persoalan nyoe tacok keudroe teuh sebagai bansa nyang po Aceh. Persoalan nyoe harus tateruskan lagée amanah indatu. Karena dalam perjuangan seunambong indatu nyoe dua boh pondasi nyang geupeutamong oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Apabila saboh watée nanggroe nyoe gohlom merdeka di miyueb peunggerakan 1976, maka beugi bansa, beugi ureuëng, beugi nyang meurasa tanggong jaweueb darah dan tanggong jaweueb syedara, maka lanjutkan perjuangan nyoe. Jadi nyoe adalah saboh pondasi nyang harus tapahami oleh geutanyoe. Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, baki di masa gobnyan, berarti hana lom merdeka Aceh. Di masa gobnyan dikhianati perjuangan nyoe. Nyoe masa nyang sangat menyakitkan. Maka geutanyoe harus tateruskan nyang meurasa droe teuh bansa Aceh, nyang meurasa droe na tanggong jaweueb darah, nyang meurasa droe na tanggong jaweueb sejarah, nyang meurasa droe memang siap untuk talanjutkan, maka siap tanyoe jeuet talanjutkan. Maka deungon keukuatan rakyatlah saboh cara untuk tasampaikan persoalan Aceh nyoe, seumoga bansa Aceh beugeupaham bahwa uroe nyoe tanpa rakyat berarti hana keukuatan nyang leubeh dahsyat daripada keukuatan rakyat. Maka deungon na keukuatan rakyat, hana neugara bisa tahadirkan neugara. Deungon keukuatan rakyat, maka pengkhianat nyang meurajalela nyoe bisa tahancurkan deungon keukuatan rakyat. Maka oleh sebab nyan, geutanyoe harus talanjutkan perjuangan nyoe lewat keukuatan rakyat nyang hana rayeuk mudarat, nyang hana rayeuk resiko, nyang hana rayeuk korban bansa Aceh, lagée peue nyang ka teujadi bak 1976 sampai 2004. Nyoe 30 ribée bansa Aceh keureubeuen, beudé ka tabloe luar biasa le, deungon dikoh-koh, deungon dicok jabatan nyan deungon wang kompensasi nyang luar biasa, hana dipeurata untuk bansa Aceh. Nyoe keuh alasan geutanyoe tagerakkan keumbali. Nyoe keuh alasan geutanyoe harus talanjutkan perjuangan lewat keukuatan rakyat, keukuatan nyang hana tagunakan kekerasan, keukuatan nyang hana melanggar hukum, keukuatan nyang hana tapakai anarkis, keukuatan nyang hana tagunakan pola-pola sempit, keukuatan nyang hana tagunakan pola-pola ortodok, dan pola-pola nyang hana tabangun kebencian deungon mandum suku bansa, nyang hana tapeugét permusuhan deungon mandum suku bansa. Maka uroe nyoe keuh cara modern nyang harus talakukan tanpa harus takorbankan bansa. Nyan saboh cara. Nyang keudua, bahwa wali pondasi nyang lôn sampaikan bunoe saboh, nyang keudua, tapeupaham bak bansa Aceh uroe nyoe, bahwa bansa Aceh nyoe adalah saboh bansa nyang geuteugon di wali, saboh bansa nyang setara deungon bansa donya, saboh bansa nyang hanjeuet keu bansa lamiet, saboh bansa nyang hanjeuet tateurimong peurintah daripada bansa laén. Nyan keuh pondasi nyang geutanom lé wali, dan alhamdulillah dari 1976, bansa Aceh secara mayoritas ka ék geupaham nyan. Maka geutem keureubeuen droe geuh, keureubeuen nyawöng droe geuh, keureubeuen harta droe geuh, keureubeuen segala-galanya untuk perjuangan. Tapi deungon mudah-mudah awaknyan, deungon mangat-mangat awaknyan, dipeunyerah Aceh lam NKRI deungon dipeugét surat MoU Helsinki di Finlandia. Nyoe lôn ulang-ulang dalam mukadimah, saudara. Kru seumangat keu ureuëng droeneuh, maka oleh sebab nyan, solusi hana laén. Berarti uroe nyoe tinggalkan sistem pengkhianat di Aceh. Dan uroe nyoe tinggalkan pengaruh pengkhianat di Aceh. Karena Aceh nyoe milék bansa Aceh. Maka deungon seubab nyan kheueh geutanyoe han ék lé tabeureugat deungon na keukuatan sistem peungkhianat. Deungon na partai politik, berarti akan dipeukacau bansa Aceh, dipeuhabéh watée untuk meupake-meupake, untuk meudawa-meudawa bak piléh-piléh ureuëng laén untuk jeuet jak mita keureuja inan, untuk jak peukaya droe geutanyoe rakyat nyang karu, karena deungon na hiem-hiem, apabila awaknyan diék akan meunoe, apabila awaknyan diduek akan meudeh. Nyoe kheueh nyang dimainkan uroe nyoe. Maka nyang takalon dalam sosial media nyang na karu sesama bansa Aceh. Karena dawa-dawi deungon beda pemahaman-pemahaman tentang MoU Helsinki. Sedangkan pengkhianat-pengkhianat nyang ka cok damé nyan, nyang ka meunyeurah nyan, meu-euforia, hana lé dijak pakoe tentang persoalan Aceh. Nyoe kheueh hadir geutanyoe, semoga tasampaikan bak bansa Aceh, bék sampai dawa-dawi geutanyoe sesama korban. Nyoe mandum bansa Aceh nyoe korban nyang dikorbankan oleh gerombolan Malik, nyang dikorbankan oleh gerombolan Muzakir Manaf. Nyoe lôn peutrang seujeulaih-jeulaih jih. Maka oleh sebab nyan lôn himbau dalam siaran langsung tiep malam nyoe, sesama aneuëk bansa nyang korban luwa dan dalam harôh tapeukong barisan untuk talakée tanggung jaweueb bak gerombolan nyan, dan harôh tategaskan bahwa bansa Aceh han geutem taluprang, ngeuseuri han geutem, bahwa bansa Aceh han geutem meunyeurah, apalagi dijak peumeunyeurah. Nyoe peureulée tasampaikan lewat revolusi rakyat. Jelas? Syedara-syedara lôn kru seumangat, nyan mukadimah nyang jeuet lôn sampaikan, seumoga beumeukab bansa lôn bansigom donya. Maka uroe nyoe nyang peureulée geutanyoe taserukan dalam kampanye revolusi nyoe, u mandum bansa Aceh, u mandum keukuatan-keukuatan nyang na di Aceh nyoe harôh meusaboh droe. Baik nyan mahasiswa, wahai aneuëk-aneuëk lôn, peusaboh droe dalam revolusi. Meunan cit teungku-teungku dayah nyang hana lom terkontaminasi deungon partai politik ataupun ka terkontaminasi deungon partai, bangkit untuk taserukan lewat revolusi. Meunan cit teuntra agam, teuntra inong, santri atau nyang laén-laén mandum bangkit lam revolusi. Tameusaboh droe teuk mandum nilai lam revolusi untuk tajak peuteugas teuntang keududukan Aceh di mata NKRI, di mata donya. Nyoe peureulée beuna saboh keupastian. Nyoe kheueh nyang geutanyoe inginkan, syedara-syedara lôn, u mandum geutanyoe han akan na beureumasalah deungon huköm, kareuna geutanyoe talakée keutegasan. Hana akan beureumasalah deungon huköm keutika tageurakkan keukuatan rakyat deungon hana tagunakan keukerasan. Nyoe hana peukhawatir, syedara. Maka disinoe kheueh, sigohlom ék tabeuntuk Dewan Revolusi, maka lôn peugah lôn siap pasang badan, lôn siap tanggung jaweueb ateueh seuruan nyoe. Maka keumudian watée ka ék tabeuntuk Dewan Revolusi, atau koordinator u mandum wilayah, u mandum simpul-simpul, maka oleh sebab nyan kheueh, baru keumudian geutanyoe tamusyawarah peue langkah-langkah seulanjut jih nyang jeuet tacok berdasarkan konsep revolusi. Nyoe, maka tapeugah Dewan Revolusi. Meunyoe tapeugah koordinator, nyan lagée awak partai. Dibentuk koordinator-koordinator untuk kampanye partai. Sedangkan tanyoe nyoe kon koordinator untuk tajak aksi, untuk aksi demonstrasi. Tapi geutanyoe revolusi nyoe na konsep tabentuk Dewan Revolusi. Arti Dewan Revolusi, u mandum simpul keukuatan jeuet keu bahagian Dewan Revolusi. Jadi kon saboh organisasi. Ha, maka tapeugah DCRA nyoe kon organisasi, nyoe rumoh rakyat. Rumoh rakyat nyoe teumpat geutanyoe meukumpôi mandum simpul-simpul nyang na, simpul mahasiswa, simpul daripada TNA GAM, TNA inong, simpul santri, teungku dayah, luwa dan dalam, jeuet tacok bak rumoh DCRA nyoe. Jelas. Jadi meunyoe tapeugét bentuk koordinator pun hana masalah, nyan keunan mantong. Tapi di dalamnya, u mandum keukuatan nyang geukheun dewan. Dewan adalah saboh keukuatan nyang memutuskan peue nyang akan tacok sikap bersama. Nyang kheun dewan. Meunyoe koordinator, leubeh keupada takoordinir massa. Ha, nyan beumuphom. Dalam dewan nyoe akan na keukuatan-keukuatan untuk mengkoordinir lom mandum wilayah. Seumoga wilayah mahasiswa berarti nyang koordinir mahasiswa. Wilayah santri-santri nyang koordinir santri. Wilayah TNA GAM, TNA inong nyang koordinir TNA GAM, TNA inong. Dan u mandum baik luwa dan dalam nyang koordinir, misalnya jih hun-hun di luwa, koordinir oleh hun luwa. Maka tamonglah lam Dewan Revolusi nyoe saboh keukuatan bersama. Jadi soe nyang na urat hana pakai lé urat bangkot, jeuet keu dewan untuk tamusyawarah peue nyang harôh talakukan teuntang konsep revolusi nyoe. Peue keuh tanggai padub tateuntukan, teuntée seuteulah tamusyawarah. Sigohlom ék tamusyawarah deungon Dewan Revolusi, teuntée nyang jeuet lôn lakukan adalah seruan, ajakan, penerangan, penjelasan tentang persoalan Aceh. Jadi bék neuhue keunoe, neuhue keudeh, pakon hai droe, pakon ini, pakon itu, pakon hana lagée wali, meunan geupeugot deklarasi payah plueng u luwa nanggroe laju, ka jeuet keu DPO, ka jeuet keu wanted. Nyan bék na bahas ata masa nyan. Beda ngon masa inoe. Masa inoe hana tapeugot dalam bentuk kekerasan. Nyoe tapeugot konsep revolusi tanpa kekerasan. Jadi lôn gunakan dengan menggunakan undang-undang yang tersedia. Sabe-sabe hana habéh-habéh berkembang. Pakon Syeki hana idrop. Nyan nyang diseumiki. Pakon han dikheun mubalek jih, alhamdulillah. Deungon na Teungku Syeki sampai uroe nyoe lom idrop, maka mandum bansa Aceh nyoe ka jaga. Pakon han dikheun meunan? Nyoe keuh lôn peugah bunoe na lhée boh peukheun faktor setelah terjadi MoU Helsinki. Nyan sabe lôn peugah, yaitu geutanyoe deungon terjadi MoU Helsinki adalah terjadi krisis dimensi kheun, krisis lhée boh faktor. Nyang krisis phon adalah kepercayaan. Kepercayaan geutanyoe nyan akibat MoU Helsinki. Sesama teuntara-teuntara nyoe ka isak cara-cara seumiki laén. Lé nyan teuntara ban ka iteupeue uroe nyoe bahwa MoU Helsinki nyan ka dipeungeuet, akhé jih soe nyang pakat lom untuk melanjutkan perjuangan merasa hana peucaya karena dianggap saban. Nyoe saboh kondisi nyang sangat memilukan geutanyoe. Maka oleh sebab nyan hadirlah geutanyoe untuk tasampaikan bék larot deungon kekecewaan-kecewaan nyoe, bék larot deungon karena pengkhianat-pengkhianat nyan. Maka tacok sikap bahwa pengkhianat nyoe wajéb bi pengadilan. Semoga nyang laén bék tacuriga. Meunyoe ka tabi pengadilan keu pengkhianat-pengkhianat nyan, teuntée nyang laén nyang bergerak nyoe han jijeuet lé khianati, karena akan leubeh rayeuk lom pengadilan tajok keu ureuëng nyang akan mengkhianati. Nyoe keuh maka oleh sebab nyan faktor nyoe harus segera tahilangkan. Bék larot deungon tajak tudoh ureuëng laén nyang hana urusan deungon MoU Helsinki. Bék larot tamupake sesama geutanyoe nyang korban. Nyoe faktor nyoe alhamdulillah ka mulai kureueng. Tapi teutap awak pengkhianat nyoe hana habéh akai. Dimita cara lom, dikirém ureuëng laén deungon dipeugot konsep laén, jak keunoe, jak keudeh, nyang revolusi bék jalan. Maka soe-soe nyang tem jak bak meudoa bak 4 Desember akan dibi biaya. Nyan cara imeu'en uroe nyoe. Nyoe jak bak kuburan teungku nyoe, teungku jéh al-syahid, dibi biaya. Agar dipeucah konsentrasi, nyan ban khianat han dipiôh-piôh untuk dihadang, dihalang gerakan untuk takeumbalikan bak perjuangan. Nyan saboh faktor. Arti jih, faktor nyoe adalah karena na pengkhianat mantong berkuasa. Karena pengkhianat mantong kong cit awaknyan dengan ekonominya. Karena pengkhianat mantong kong dengan sistemnya. Nyoe mat. Tapi pengaruh jih hana lé, cuman sistem kong péng nyan mat ka saboh faktor. Nyoe keuh deungon kampanye nyoe tahancurkan dilée pengaruh nyan. Pengaruh ka hana lé, insya Allah. Insya Allah pengaruh hana lé. Tinggai péng tu. Tinggai péng awaknyan uroe nyoe nyang bisa mempengaruhi gerakan cara-cara laén. Jak peugah nyoe teuk awak droeneuh teungku nyoe, panglima nyang hana-hana tateupeue aneuk-aneuk miet ka jeuet panglima, karena ka aktif bak TikTok. Nyoe pat péng jak bak kuburan nyoe, asai bék kheun-kheun kamoe. I kamoe teutap lagée cara kamoe seumiki. Nyan cara imim. Jok péng bacut, ka ipeugadôh konsentrasi. Nyoe keuh nyang sangat bahaya, syedara-syedara lôn, uroe nyoe nyang teujadi. Jak keunoe, jak keudeh, nyoe ka lheueh lôn ulang-ulang. Pakon lôn ulang? Seumoga na ureuëng nyang hana deungoe beugeuteupeue peusoalan di Aceh uroe nyoe sangat-sangat krisis kepercayaan dan karena diciptakan dengan segala cara penggerakan nyoe bék jalan. Nyang ka saboh. Arti jih, pengkhianat mantong kong sistem. Nyang keudua, peue lom nyang keudua? Ureuëng di luwa nanggroe. Lôn peugah, ureuëng di luwa nanggroe di masa transisi nyoe geumeuplueng-plueng teuga-teuga untuk peuduek droe jeuet peumimpin. Karena pakon? Karena bak saboh uroe dianggap ureuëng-ureuëng nyang ka lam pengkhianatan nyan akan maté, akan gadôh masa jih untuk meugantoe. Nyan indikasi beuh, nyan indikasi. Karena dimeuplueng-plueng jeuet peugöt lé KPM, peugöt keu nyoe, peugöt keu jih. Nyoe mandum meuteuga-teuga plueng untuk jak peuduek droe sebagai teumpat ureuëng nyang bakal na potensi untuk gantoe pengkhianat-pengkhianat nyang ka na. Nyoe indikasi. Tapi gohlom jeuet tasampaikan secara jelas. Karena apapun nyoe keuh masalah. Karena awaknyoe hana diserukan untuk saboh-saboh keugiatan nyang jeulaih, peu keuh revolusi, peu keuh prang, peu keuh diplomasi, nyoe hana disampaikan awaknyan. Diseungab keudroe, dimat lagée lôn peugah, lagée Harlan terminal. Ha, meuteuga-teuga peutamong ureuëng lam moto, moto hana ijak. Nyoe nyang teujadi. Maka nyoe faktor nyang dua nyoe keuh juga leubeh bahaya daripada faktor pengkhianat. Meunyoe pengkhianat, saboh sisi geutanyoe ka tateupeue jih deungon teubuka. Ka ipaké burung garuda bak talak, ka ipaké bajée pramuka bak badan jih, ka isalub droe merah putih. Ka tateupeue. Rakyat watée tabit he mudah dipahami. Ha, cuman, peue kheun lom, nyan ka mudah dipahami. Ka hana that. Tapi awaknyan mantong keukuatan sistem ekonomi bunoe kan, walaupun na peungaruh. Tapi meunyoe ureuëng di luwa nanggroe, nyoe hana tateupeue. Meunyoe peugah sambong peujuangan Wali, sambong peujuangan indatu. Lheueh nyan peugah untuk melanjutkan perjuangan. Tapi aksi, reaksi, tindakan untuk melawan pengkhianat hana leumah. Hana leumah secara terbuka. Nyang na untuk sigoe-goe lawan Indonesia. Nyang na sigoe-goe, nyan sigoe-goe pih hantom tateumé. Ha, teuk sidroe dalam anggota-anggota nyan na peugah haba lé sidroe. Dan ka jeuet keu anggota. Tapi meunyoe keujelasan hana saboh. Nyoe indikasi. Na sidroe-droe anggota ka leupah-leupah musu, ka hanjeuet woe lé keunoe Aceh. Ka leupah-leupah musu. Buet hana jalan, tapi toh hanjeuet tawoe. Nyoe nyang lôn kalon indikasi. Maka sabe tameudoa, bék sampai teujadi lagée tapike meunan. Tapi nyang geukheun fakta aktual tapeugah haba dan nyoe objektif tapeugah haba, lagée takalon. Ha, meunyoe dipeubuet sesuatu ka 18 thon nyoe na ipeubuet sesuatu, pasti na reaksi kheun. Na efek. Ha, jadi ketika awaknyan hana ipeubuet pun na efek, efek kong pengkhianat laju. Ha, awaknyan komunikasi laju. Maka peue nyang jadi musoh roh ngon Teungku Syeki sidroe. Karena ilôn lagée jeulaih kupeugah. Meunyoe peugah lanjutkan perjuangan Aceh Merdeka, berarti koh ilée taloe pengkhianat nyan. Tegas. Meunyoe hana lé melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka, lanjutkan laju lam konsep NKRI adalah MoU Helsinki. Nyan menyerah. Sampaikan menyerah. Pilihan. Ha, maka oleh sebab nyan, karena uroe nyoe sebahagian bansa Aceh geupeugah hana tem menyerah. Seuri pun hana tem. Meunyoe hana tem seuri dan hana tem menyerah, ka dipeumenyerah, beudôh. Kembali nyatakan kamoe hana tem menyerah, hana tem dipeunyerah. Maka nyoe keuh solusi lewat revolusi. Nyoe keuh nyang lôn sampaikan, semoga terang benderang persoalan Aceh. Maka lôn peugah nyang bék neupeulaku adalah dengan cara-cara kekerasan. Karena meunyoe neulakukan dengan cara-cara kekerasan, lawan geutanyoe kon lé saboh, kon vertikal keudeh u Jakarta. Nyang lawan geutanyoe adalah pengkhianat ilée nyang berhadapan. Nyan pengkhianat ilée. Nyan apabila tameu'en peue nyang meu'en pertahanan lom, ba tanyan sikrek, nyan ka awai bithée awaknyan. Maka nyang teujadi uroe nyoe keuh nyang sangat bahaya, syedara. Maka meunyoe untuk lanjutkan perjuangan, robohkan dilée sistem pengkhianat. Robohkan dilée pengkhianat. Bi dilée pengadilan terhadap pengkhianat. Baru jeuet talanjutkan perjuangan. Maka ureuëng-ureuëng luwa nanggroe, bila geupeugah droe ingin lanjutkan perjuangan, sampaikan bahwa pengkhianat nyoe hana kompromi. Karena lebih bahaya daripada penjajah. Hana disampaikan. Ban hana disampaikan nyoe keuh na indikasi neupeugah. Meuteuga-teuga plueng, peuduek droe peumimpin. Lheueh nyan seungab. Jak keureuja 24 jeuem. Hubungi ureuëng-ureuëng lam nanggroe untuk sidroe sapat. Ha? Nyang kira-kira hana go internasional lom. Ha? Nyang hana geugunakan lhée boh karakter lôn peugah. Karakter Aceh, karakter, peue kheun transparan fakta apa yang terjadi, artinya objektif, dan, peue kheun, karakter dunia. Nyan keu ureuëng-ureuëng lam gampông tu telepon. Nyang geuteupeue tok Aceh, Aceh, Aceh merdeka. Peue sa nyoe, nyoe talanjutkan. Ha, ka ideungoe sidroe sapat. Meunyoe geutanyoe nyang aktif, nyoe geutanyoe nyang leubeh muphom bacut, hai tem komunikasi. Ha, karena akan tapertanyakan, akan tasampaikan, jalankan meunoe ilée. Meunyoe hana jalankan meunoe, bék ya peungeut-peungeut lé rakyat. Hai tem deungoe. Nyoe keuh nyang teujadi syedara lôn. Nyoe seunang hana seunang, ilôn teupaksa lôn peugah. Karena ilôn hana peureulée jabatan bak awaknyan. Ilôn hana peureulée lôn meuharab sipeue-peue bak awaknyan. Ha? Hana peureulée. Karena nyang peureulée uroe nyoe adalah bansa Aceh beukeumbali cerdas. Bansa Aceh beumeutanom lom ideologi. Bansa Aceh uroe nyoe beugeuteupeue droe lom lagée sot. Nyoe nyang peureulée bagi lôn. Karena lôn pun hana akan panyang umu sepanjang masa. Tengok ka tuha. Ha? Teuntée nyang peureulée bék sampai tatinggai bak aneuk cucoe teuh persoalan nyang hana jelas, persoalan nyang meucuet-cuet, nyang salah pemahaman. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan seumantong lôn na udeb. Maka nyoe jeuet neukép-kép lé uroe, jeuet neuseumike deungon ulée nyang gleh, neugunakan ngon akai. Peue nyang lôn peugah nyoe, peue salah, peue beutôi, nyan jeuet neurasakan di uroe. Peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe? Uroe nyoe teujadi keusenjangan sosial. Ha? Nyang saboh ka manyang, ka na pangkat lah, ka lam RI, ka jeuet keu DPRK hai meutuoh, ya kan? Ka jeuet keu anggota dewan, ka jeuet keu anggota bupati, ka jeuet keu ini, ka jeuet keu itu, ka beda, peue kheun, senjang sosial jih ka beda. Lheueh nyan keusenjangan ekonomi. Nyang eu awaknyan, kaya ubé raya awaknyan, rumoh nyang beurokon saban éh meuplueng-plueng lam glé. Ha? Malah dikawai lé teuntra-teuntra uroe nyoe, na nyang ka meuninggai tu. Dikawai. Tapi awaknyoe inoe soe nyang kawai? Awak laén nyang kawai. Nyoe kon fitnah kheun. Beda watée dikoreksi, dikoreksi terhadap pribadi lôn, nyoe hana meunyangkot deungon persoalan nyoe. Nyoe hana meunyangkot, nyoe harôh neupaham. Nyoe nyang tapeugah lagée na. Karena awaknyan peumimpin, awaknyan panglima, geutangkan geutanyoe kon peumimpin di masa nyan, kon panglima di masa nyan. Geutanyoe ureuëng nyang na lam ideologi Aceh Merdeka, nyang tabantu Aceh Merdeka, siap maté bak tabela nyan. Siap maté dari 1978, nyang mungken nyang panglima-panglima inoe gohlom na. Geutanyoe awai tapeubuet. Ha, nyoe harôh neupaham. Tapi geutanyoe hana peran keubijakan sinan. Hana peran geutanyoe tacok saboh sikap inan, karena geutanyoe kon peutinggi, kon lam struktur wali, meusti lam kabinet wali. Geutanyoe ureuëng nyang meudukong peujuangan. Karena hana mungken mandum na lam posisi nyan. Hana mungken mandum. Dan geutanyoe hana nyang siap, na nyang hana siap tapeubuet masalah nyan. Karena peujuangan nyoe le that cara nyang tapeubuet, nyang bék leumah, nyang beuleumah, nyang dan seterusnya. Jadi beda bideueng-bideueng. Maka itu tacok bideueng nyang kira-kira bisa tajalankan peujuangan nyang lagée mampu droe. Tapi nyang inti jih, peujuangan itu ka lheueh tapeubuet dari 1978 sampai detik nyoe hana tapiôh lom. Ha, nyoe harôh neupaham. Oke, lôn lanjutkan lom. Jadi kemudian, uroe nyoe keusenjangan sosial, keusenjangan ekonomi. Ya, awaknyan di euforia. Aneuëk-aneuëk di awaknyan udeb ka na nyang kawai, ka na nyang jemput, ka na nyang antat, ha? Ka peugah haba ngon basa Indon, ha? Ka seumacam-macam pajoh bu bak restoran. Ha? Lheueh nyan jak beulibur ho-ho nagara, peue Eropa, peue ku Singapura, peue Malaysia, ka mangat-mangat ék kapai ék woe treun. Geudangkan teuntra-teuntra agam uroe nyoe udeb di bawah garis meularat, udah keuneuk ju. Ha? Rata-rata meularat ju. Nyoe keuh keusenjangan sosial uroe nyoe, keusenjangan ekonomi, saudara. Nyoe kon fitnah, neurasakan keudroe mandum. Teuntra sampai maté keudroe, dari sakét hana soe peureumeun. Ha, Allah beuluwah kubu ureuëng-ureuëng nyang ka syahid nyoe. Jadi meunan cit aneuëk-aneuëk yatim, ha, hana cit uroe dulu. Nyang sangat tasaketkan, tapeugah lé tanyoe ateueh beutôi nyoe, ureuëng nyang korban disalahkan geutanyoe. Mantong ipeubeutôi pengkhianat-pengkhianat, teuntée watée ipeubeutôi nyan, watée na berhadapan ngon lôn, nyan geuroe teukhém kadang-kadang. Nyan ban ka karakter disak ié lé ulée awak nyoe. Watée ka berhadapan ngon lôn, bak TikTok. Watée hana tatamong nyoe, teutap iseurang si Malik. Teutap iseurang Muzakir Manaf. Nyoe keuh bék na lé munafék, bék na lé fanatik buta. Meunyoe haba nyang beutôi lam babah asée jeuet tacok. Nyoe harôh neupaham. Bék sampai geutanyoe tajak koreksi ureuëng nyang teungoh peugah nyang beutôi, tak tanyong pat jih, pat ini, pat itu, nyan bék syedara lôn. Nyan cara-cara pengkhianat untuk dihalang, dihadang gerakan bangsa geutanyoe. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Jadi ka siteungoh jeuem, kru seumangat, Wandi Burak, Teungku Nazaruddin, dan Yusri Talib, Abu Bekar. Abu Bekar, peue hana lôn teupeue peue nyang geutuléh nyan. Seumoga ureuëng droeneuh bék na karu-karu dan ureuëng korban. Murdan Ibra sedang menonton, dan yang lain lôn jamak Teungku Nazaruddin. Jadi soe nyang tamong apabila ingin neudiskusi, jeuet tadiskusi. Asai beusopan, beusantun, meuadat, meuadab. Dan beuna bahan perbedaan antara MoU Helsinki dengan mantong melanjutkan perjuangan dengan pola revolusi. Nyan neubri pandangan dan pendapat, silakan tamong. Hana meudaleh, lôn teurimong. Nyoe ka mulai hana adat dan adab lôn peuteubiet, karena mudah tapeuteubiet sinoe. Jadi nyang lagée nyan mantong, syedara lôn silakan tamong, meunyoe hana lôn lanjut lom. Semoga geutanyoe uroe nyoe keusulitan nyang dua boh nyoe, lhée boh faktor bunoe, ka lôn peugah nyang saboh dari pengkhianat, uroe nyoe mantong kong sistem, tapi peungaruh ka hana lé. Peungaruh ka hana lé. Rakyat ka jiteupeue. Karena bansa Aceh nyoe saboh bansa nyang kritis. Ék dipahami ka 18 thon nyoe, beubangai-bangai bansa Aceh carông gob, seucarông gob si. Nyan tingkat nyoe bangai, asai bék pakai ngeut beuh, tingkat bangai untông. Berarti seucarông-carông gob, apalagi seucarông bansa Aceh, mungkin seuprofesor bansa laén. Apalagi seuprofesor bansa Aceh, hana bandingan. Nyan ban keulebihan Allah jok bak ulée bansa Aceh. Teuntée nyoe ka jiteupeue bahwa walaupun kadang-kadang ikeue tanyoe dicuriga bunoe, dicuriga bunoe, até ka likot, pasti hati kecil han jeuet tabohongi. Beutôi peue nyang tapeugah nyoe. Tinggai uroe nyoe, karena mantong péng na bak pengkhianat, nyoe kheueh karena geutanyoe dimiskinkan. Dimiskinkan, maka kadang-kadang na peulihara kupi, na peulihara rukok. Ha, mutamu payah seungab, tôp babah gara-gara bi rukok, bi kupi nyan. Tôp babah. Nyoe kheueh nyang harôh tabongkar laju. Semoga bansa Aceh bék sampai lagée udeb lagée nyan. Nyoe tabongkar laju. Walaupun geutanyoe tatem maté, sirigoe, siribée goe kheun wali tatem maté, daripada nyoe jeuet keu bansa lamiet. Bicara karakter-karakter lagée nyan, tatem goe, siribée goe tatem maté. Nyan geupeugah lé Allah nyang teukuasa di sidroe. Dan nyang keudua, ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe geumeuteuga-teuga plueng untuk meubagah-bagah cok jeuet keu peumimpin. Lheueh jeuet ka seungab. Mita ureuëng padub droe. Ha, ba hikayat nyoe, ba hikayat jih. Leubeh-leubeh kureueng cara hikayat nyang diba lé pengkhianat. Leubeh-leubeh kureueng. Nyoe nyang teujadi. Nah, maka saboh treuk, kalau peugah bunoe faktor lhée boh. Nyang saboh treuk, nyoe kheueh geutanyoe uroe nyoe bansa Aceh nyoe, lôn peugah bunoe peue kheun krisis keupeurcayaan bunoe. Jadi na ureuëng kadang-kadang droe geuh hana geupeucaya lé, bék tapeugah keu gob. Nyoe kheueh saboh karakter nyang teuburuk cit. Karakter nyang teuburuk. Jadi, gara-gara gob peubuet nyang salah, geuanggap ureuëng laén salah cit. Nyoe karakter nyang bék neupaké. Nyoe bisa menghilangkan kecerdasan, bisa menghilangkan keberanian, bisa menghilangkan karakter bansa Aceh nyang han tem seuri bék peugah talu. Nyoe kheueh nyang uroe nyoe tugas geutanyoe mandum nyang ka ék tapham nyan. Jadi nyoe harôh neupham syedara, karena peue? Geutanyoe na lhée boh fase nyang teuburuk nyang talewati. Tapi lôn peugah, fase 1976, geutanyoe saboh fase bansa Aceh meusaboh. Meusaboh, 1976 sampai 2004. Nyan lôn peucepat, walaupun na perpecahan, na nyang anggap MP, tapi lôn anggap nyan hana berarti. Tapi sangat mempengaruhi cit sudi. Jadi, bak 1976 nyoe pun na masalah. Di bawah Allahyarham Teungku Hasan di Tiro pun na masalah nyang geukheun MP GAM deungon GAM. Padahai, uroe nyoe nyang realita jih, nyang meunyeurah, nyang cok tanda tangan meunyeurah nyang keu GAM. Padahai hana persoalan MP GAM deungon GAM nyoe. Cuman diciptakan, semoga terjadi kekacauan. Ya, tapi realita uroe nyoe nyang peugah-peugah MP, nyang peugah MP GAM menakutkan, uroe nyoe ureuëng nyoe kheueh nyang mantong meneruskan perjuangan. Ha, nyan walaupun na nyang ka hana lé dan ka syahid tu kan. Ha, nyan saboh kondisi nyang harôh tapham, peureulée taevaluasi, peureulée tapeurbaiki. Lheueh nyan fase nyang keudua adalah fase MoU. MoU nyoe kheueh nyang membuat rakyat Aceh nyoe seumaken peucah, seumaken geukheun krisis dimensi dalam mandum bideueng peucah. Ha? Karena pakon? Karena dari geutanyoe ideologi Aceh Merdeka dipeutamong pup, dipeutamong lam NKRI. Sok kheun. Jadi teukeujot ureuëng, pakon jeuet lagée nyoe. Jadi nyoe kheueh nyang membuat uroe nyoe peucah ureuëng dum. Jadi peucah nyang sakét até, nyang keucewa segala macam. Nyoe fase nyoe, alhamdulillah ka ék talewati meusti. Ka tabi penerangan lôn leubeh dari 2009. 2009 ka lôn bi penjelasan-penjelasan, tapi hana lagée nyoe tiep uroe Tuhan. Hana lagée nyoe. 2-3 thon terakhir lôn peugot penerangan tiep uroe Tuhan lagée nyoe, 3 thon terakhir. Alhamdulillah, nyoe fase MoU ka ék taselesaikan geutanyoe. Ka ék taselesaikan bahwa ka jiteupeue lé bansa Aceh, MoU Helsinki nyoe adalah menyerah. MoU Helsinki nyan berarti ka jipeutamong Aceh lam NKRI deungon surat. Menyerah, jipakek surat. Jipakek segel. Ha? Malah segel dunia ipakèk. Beda watèe duek breueh hana pakèk sapeue-sapeue, jok meunan, jeuet tacok pulang. Watèe ka jeuet tacok, meunyoe nyoe ka susah bak tacok. Karena dipeukong ngon sistem menyerah bunoe, surat segel bunoe, oke? Nyang ka saboh fase. Nyoe dinoe lom terjadi fase transisi. Setelah antara 76 dengan MoU Helsinki nyoe, nyoe terjadi untuk tageurak lom. Nyoe ka leubeh sulit lom. Nyoe leubeh sulit lom. Lheueh ék taselesaikan MoU Helsinki, ha? Nyoe bak taselesaikan fase transisi nyoe untuk cok sikap. Ha? Po nyoe peugah meunoe, cok sikap jih. Po jih peugah meudih, cok sikap jih. Ha? Akhé jih peugöt bacut-bacut. Po nyoe peugöt bacut, po jih peugöt bacut. Asai na peubuet. Akhé jih nyoe meuputa uroe ayue habéh laju-laju. Habéh laju. Maka untuk tareudam pola nyan, maka tasebutlah Dewan Revolusi atau revolusi. Nyoe keuh untuk tapeusaboh nyang peugah bacut-bacut, asai ka peubuet bacut-bacut, asai ka peuék bendera bacut-bacut, nyang penting peubuet beuna. Ha, nyoe keuh tapeusaboh, tayue fokus bak saboh-saboh. Nyoe kheun DCRRA, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe keuh meuakomodir mandum nyang bacut-bacut nyoe fokus. Peu keuh revolusi, fokus bak revolusi. Peu keuh muprang lom, fokus bak muprang lom. Peu ka bak diplomasi, fokus bak diplomasi. Jadi, mandum keukuatan nyoe tajadikan fokus. Ketika kana fokus, maka kana cara. Ketika kana cara, teuntèe harus bersama-sama. Nyoe nyang teujadi uroe nyang agak susah, dan lheueh na cara tajok pola revolusi, hai tem bersama-sama. Peuteun-peuteun ego sektoral. Nyoe syedara lôn nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe fase nyoe brat. Teuntèe geutanyoe harus saba, harus tabah dalam menghadapi ureueng-ureueng nyang memang kadang-kadang cit hana fokus, hana watèe. Nyan di Eropa, hai lôn ka peunah di Australia. Ha? Nyan 24 jeuem keureuja. Jak beungoh woe seupôt. Hék meugasui-gasui lagèe ureueng, lagèe lumo jak peue kheun, jak lam blang. Nyang ua, hék woe, pajoh, pajoh mangat-mangat, ka teungeut. Nyoe nyang teujadi, karena hana fokus. Nyoe lôn peugah, teupaksa lôn peugah, pakon lôn peugah, karena lôn singoh maté kadang. Karena lôn singoh hana panyang umu lé kadang. Minimal ureueng droe ka neutu'oh persoalan. Karena meunyoe hana tatu'oh persoalan, hana jeuet taselesaikan masalah. Maka nyoe lôn peugah masalah, karena nyoe hana fokus. Dan saboh teuk, kadang-kadang cit hana karakter donya. Hana keumampuan tinggi nyang bisa punya karakter meugok-gok donya. Hana keumampuan. Nyoe lôn peugah. Karena carông jih kon karena jak sikula. Nyoe meunyangkot deungon peujuangan. Carông jih karena tatem seumike. Meunyan keu carông. Tatem seumike untuk peujuangan. Hana jak sikula asai tatem, nyan akan iteubiet carông jih. Na watèe tatem tiep uroe Tuhan taseumike, taseumike akan carông keudroe untuk peujuangan. Keupeue profesor doktor carông jih kon untuk peujuangan. Carông jih untuk keupeuntengan laén, untuk dipeukong RI. Nyan carông awaknyan. Beda carông nyan. Nyoe harôh neupaham. Jadi bèk na ureueng pat sikula jih, pat peundidikan jih. Hana peundidikan kaya mat-mat droe nyoe, nyoe hana persoalan. Apalagi na peundidikan. Leubeh lagak lom. Asal peundidikan nyan, asai pangkat-pangkat, titel-titel nyan digunakan untuk perjuangan. Baru jeuet tanggap nyan ureueng carông. Jadi nyoe harôh neupaham, bèk enteuk meurasa droe hana jak sikula, ban sikula mantong sikula RI. Ha? Sedangkan peue nyang teujadi lam sikula RI, geutanyoe tabayeue sikula meuhai, ha? Tabayeue dari SD, dari SMP, dari SMA ka meuhai. Lheueh nyan lheueh tamat SMA ka hana lapangan keureuja. Ha? Lheueh jok surat peunganggur nyan. Ijazah nyan kon surat peunganggur. Ha, ipeulalè-peulalè tanyoe. Aci hana lapangan keureuja. Nyan ban peundidikan. Beupeue keupeue ma peundidikan sampai tamat SMA? Mat tajak blah u laôt, mat tajak u glé. Ngaba teutap hana teuseudia keuahlian sesuai deungon peukeurjaan nyang disiapkan. Hana. Lheueh nyan meunan cit, tamat lom kuliah. Jak kuliah bayeue luar biasa, peubloe blang, peubloe lampôh. Ha? Keumudian lheueh tamat kuliah, jok lom ijazah nyan. Ipeuseuôn ijazah lom bak muka, yue apai, nyoe kah ka nganggur. Nyoe ka nganggur keulom. Nyoe ka nganggur keulom. Ha? Seumoga beu ék lé ka beugeurak untuk pikeran Aceh Merdeka. Nyoe nyang teujadi syedara lôn. Jadi bèk nak cok ukuran, tolok ukur na jak sikula keunoe, na jak kogli. Meunyoe ijak sikula nyoe hana ipike teuhadap kepentingan peujuangan, saban cit, nganggur nyang na. Nyoe beuneupham, nyoe keuh tanda-tanda udeb di miyueb penjajahan dan pengkhianatan dan saboh nanggroe. Hana teusia lapangan kerja, meuhai pendidikan, meuhai dalam segala kehidupan. Nyoe harôh neupham. Nyoe keuh nyang teujadi di Aceh dan teujadi di pat-pat mantong. Nyoe harôh neupham. Oke. Selanjut jih, nyang peureulée neuteupeue lé ureuëng droeneuh, maka ureuëng-ureuëng nyang di luwa nanggroe nyoe, hana beutôi-beutôi meurasakan na solusi nyang harôh tapeubuet. Peue nyang harôh tapeubuet? Keutika tatawarkan di tanyoe, peue nyang tapeubuet? Hanjeuet, kareuna meukaleueng ngon peukhianat. Kareuna awaknyan komunikasi deungon peukhianat lagak that, harmonis that. Ha? Siat telepon, bék lagée Syeki, bék lagée ini. Ha? Geutanyoe sama-sama bansa, hanjeuet musoh ngon bansa. Nyang musoh ngon sentral Indonesia ipeugah. Nyan cara. Akhé jih hanjeuet teubiet sapeue-sapeue maklumat. Nyang na bék meuganggu peukhianat. Maka lôn peugah konsep perjuangan apabila ingin terlanjutkan perjuangan, hana islah, hana meuoh ngon pengkhianat. Hana islah, hana meuoh ngon penjajah. Nyan adalah ureuëng nyang meukaleueng daripada tujuan daripada Aceh Merdeka. Nyoe harôh geupham. Ha? Saudara-saudara lôn mandum. Lagée nyan mantong nyang jeuet lôn sampaikan, nyoe harôh neupham. Nyoe nyang teujadi. Maka pakon lôn sabe-sabe. Lôn beudôh tieb uroe Tuhan. Tieb uroe Tuhan lôn beudôh. Seumoga peue nyang lôn peugah nyoe beujeuet keu acuan, beujeuet neugunakan di ureuëng droen. Apabila salah, bék neucok, nak tanyong peue nyang lôn peugah keu bak ureuëng-ureuëng nyan. Yue video-video call, yue peugah pidato-pidato. Ha, yue tanyong toh video nyang jeuet droeneuh deungoe, nyang jeuet droeneuh teupeue peue nyang teungoh jipeubuet nyoe. Hana lé Islam som-som uroe nyoe, kareuna teknologi. Tameusom pun akan tateupeue peue nyang disom. Nyoe teknologi, Teungku. Apalagi hana disom, akan tateupeue peue nyang jipeubuet. Ha, tateupeue mandum. Jadi bék na istilah yak bah hikayat, oh, bék lagée Syeki, yak peuleumah-peuleumah bak media, yak prak-prak bak media. Ha? Peue nyang taprak nyoe adalah penerangan, peue nyang taprak nyoe adalah pendidikan. Hana masalah. Sedangkan bak neudeklarasi jeuet. Bak neudeklarasi bagah-bagah jeuet. Watée neusampaikan program ka hana jeuet lé. Peue mah nyan? Nyoe harôh lôn ulang. Pakon lôn ulang nyoe? Lôn kon benci. Lôn kon yak peugöt yak peuphép. Ha? Lôn peugoe. Ha? Seumoga bék lagée nyan seupanjang masa. Ka 18 thon peue lom. Ha? Meunyoe beutôi tameu'en lewat gelap, hana deuh di bawah tangah, berarti beuet na efek. Nyang peulaén na rheuek bulée sidroe-droe sapat. Nyan efek. Nyoe rhui tan. Malah meutamah kong peungkhianat. Peue man dak peugöt nyan bubiri sapo? Ha? Uroe nyoe nyang revolusi nyoe keuh uroe nyoe ka mulai rhui bulée awaknyan. Malah karek keuneuk rhot bulée beuh. Meuneupaham. Meuneupaham. Nyoe keuh revolusi cara jih. Karena ketika bangsa Aceh bangkit, ketika bangsa Aceh bergerak bersatu bersama, payah plueng. Nyoe keuh rhot bulée. Nyoe keuh payah plueng keudroe. Nyoe nyang neupaham syedara lôn. Payah itôb mandum nyan. Mandum sistem-sistem pengkhianat payah itôb keudroe. Hana payah tatôb di tanyoe. Ketika bangsa ka bersatu. Pakon hai diserukan nyang saban? Kana yeh hana meu'oh. Kana yeh komunikasi harmonis. Meuhan patéh tanyong. Meunyoe beutôi na peuleumah. Nyoe indikasi beuh. Lôn kon lôn tudoh. Seumoga nyang lôn peugah nyoe beusalah lah. Nyang lôn peugah nyoe beusalah. Tapi kiban cara nyang beutôi? Ketika hana takalon sapeue, ketika hana aksi sapeue, ketika hana reaksi sapeue, ketika hana efek sapeue, peue nyang keuneuk peubeutôi? Ha? Syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Kru seumangat. Saleuem peumulia lôn, lôn mandum. Lôn hana lé cara, Teungku. Bak saboh uroe. Keutika lôn ka hana lé neudeungoe video-video lôn nyoe, nyoe harôh neusaréng-saréng, syedara. Bék na lé pola-pola seumike. Nyang abéh watée keutika geutanyoe hai taseumike peue nyang tapeubuet nyoe, maka nyang mangat neupike tok pat jih watée tanyoe muprang. Jih ata gob yue, jih ata gob bayeue. Nyan nyang ék neukola, nyang ék neupeuleueh kata-kata. Sementara pikeran ideologi, solusi hana neubi saboh. Ha? Nyoe tanda jih ureuëng droeneuh gohlom ék neuseumike peusoalan Aceh, bék neupike nyang hana ék, tapi bék jeuet sibagai ureuëng nyang hanya untuk peuphép-peuphép ureuëng laén peubuet. Nyang peuphép-peuphép ureuëng nyang ka ék seumike. Nyan saboh peujuangan nyang luar biasa, Teungku-teungku tuah. Jadi, bék sagai-sagai neuteupeugaruh deungon isu-isu nyang hana jeulaih. Nyan bék teupeungaruh. Bék na teupeungaruh neuharab lôn beu-drop ilée, barô beutôi peujuang. Lôn beudilet ilée, barô beutôi ureuëng beujuang. Bék meunan lé, nyan ortodok that, nyan seumpét that. Teuntée ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyang teumpat beubaih seperti pakon hai meusu leubeh pada lôn. Pakon hai meusu. Pakon hai sampaikan leubeh pada lôn. Pakon? Meunyoe memang nyan neupike positif, neupike deungon akai, deungon beutôi-beutôi geutanyoe nyoe sama bansa teuh. Pakon? Neupreh lom bri drop, neuyue drop lom malah. Luar biasa keuji that cara seumike nyan, teungku-teungku meutuah. Kon neumeudoa, seumoga peunggerakan nyoe beujalan. Seumoga peungkhianat nyoe beusadar, sigohlom tacok peungadilan, sigohlom bansa Aceh beudôh untuk jak peucrok awaknyan atau iplueng keudroe. Maka nyoe keuh tujuan nyoe. Hana keubencian sinoe. Hana tapeugöt peurmusuhan sinoe. Tapi nyang salah ka icok sikap nyan, ka icok tindakan nyan, ka icok saboh keubijakan nyan, hanjeuet peubeutôi. Karena nyan adalah meunyangkot deungon maruah bansa. Nyoe harôh neupaham soe. Nyoe meunyangkot deungon hareuga diri bansa. Ka ipeubloe nyan demi pangkat nyan, demi jabatan nyan, demi péng nyan, demi peukaya droe, demi dipeungsarakan bansa Aceh uroe nyoe. Nyoe nyang lôn beudôh syedara lôn. Lôn hana ureuëng bayeue, lôn hana ureuëng yue. Bék na libatkan gob laén syedara-syedara lôn. Nyoe akan bahaya droe keudroe. Nyoe contoh ureuëng-ureuëng luwa nanggroe, peugah musoh nyoe, peugah musoh jéh, peucrok po nyoe, peucrok po jéh. Hah? Ka hana jiwoe lé? Bak bandara hana jiwoe lé? Peucrok hana troh lom pra peucrok, tanyoe ka hana jitawoe. Nyoe nyang lôn gunakan, bék tagunakan pola-pola ortodok. Nyoe nyang tagunakan, nyang lôn peugah bék gunakan pola-pola sempit. Meunyoe ka peugah peucrok, harôh sesuai deungon keukuatan teungku. Nyan barô maté tatem. Jadi bék gohlom na keukuatan peucrok sidroe ureuëng, yue peucrok bak ureuëng laén. Ha? Kheun keunoe, kheun keudeh, tapi hana solusi. Nyoe bék teupeungaruh cara-cara nyan teungku. Abéh teuh. Karena beuna lhée boh karakter. Nyoe dalam peunutopan jih. Lhée boh karakter beuna. Nyang saboh, karakter keubangsaan Aceh hanjeuet peugadôh, hanjeuet meutuka. Bahwa nyoe saboh bansa nyang beutôi-beutôi bansa na lam seujarah, saboh bansa nyang setara deungon bansa dunia. Na huköm, na adat, na reusam, na neugara. Nyoe hanjeuet peugadôh. Ingat, hanjeuet peugadôh. Nyang saboh teuk, uroe nyoe geutanyoe peue nyang teujadi, ka dimeunyeurah, ka dipeumeunyeurah, ka dipeutalo prang, ka dijok surat meunyeurah, ka dijok surat peutalo prang oleh gerombolan Malik. Nyoe harôh neupaham bahwa geutanyoe lam NKRI 100%, hana meucampu bacut, 100%. Hana kureueng bacut, leubeh na, kureueng hana. Nyoe harôh neupaham. Meunyoe nyoe ka neupaham, berarti ka neutoh lenggang. Ha? Bék neulenggang hana sesuai panggong, bék hana lenggang sesuai, hana sesuai teumpat. Nyoe ka neutoh lenggang. Nyoe dua boh hai beuneupaham. Nyang saboh teuk, beuna neupahami geutanyoe saboh karakter dunia, bahwa Aceh, dunia nyoe kon Aceh tok. Nyoe harôh neupaham. Meunyoe geutanyoe ka tateubiet u luwa, ka takomunikasi u luwa, ka jeuet taeu bak TV, ka jeuet taeu bak YouTube, ka jeuet taeu lam saboh HP, ka teubuka meunurot tapahami, nyoe beujeuet keu bansa dunia. Takalon neugara gob, neugara Turki, neugara-neugara Arab laén jih, Qatar dan mandum. Kiban perkembangan di gob nyan. Nyan mandum Islam, mandum adalah ureuëng nyang berislam mandum, nyang bersyariah mandum. Kiban pergerakan gob, kiban kemajuan gob uroe nyoe. Jadi, di sinan keuh tahilangkan fanatisme, karena tahilangkan fanatik buta, tahilangkan pola sempit, tahilangkan pola ortodok. Karena geutanyoe uroe nyoe kon udeb sidroe teutok, tameudoa bak Allah beumeurdeka Aceh, hana meucéh na dukungan gob, hana meucéh na ibantu lé neugara laén. Nyoe kon cara seumike, syedara lôn. Nyoe cara-cara nyang ka lewat. Bék lé tapahami cara-cara ortodok nyan. Maka meunyoe ka lhée boh karakter bansa Aceh ék tapahami, baru iteubiet strategi, siasat, trik nyan akan iteubiet nyan. Nyoe apabila jeuet tagunakan, maka geutanyoe akan seulamat dunia dan akhirat. Maka nyoe ék taseulamat bansa teuh, bék sampai kurban bansa teuh meuploh ribée lom lagée awai, bacut-bacut toh beudé kamoe muprang. Ha? Nyoe keuh nyang cara-cara untuk peuhanco, peureulée bansa, beudikuasai oleh pengkhianat lom. Nyoe keuh bék lakukan lé syedara lôn. Nyoe keuh nyang harôh talakukan siaran-siaran langsung tiep uroe Tuhan nyoe. Seumoga mandum bansa lôn beugeupaham teuntang peusoalan peue nyang jeuet tapeubuet dalam kondisi inoe. Lagée nyan mantong syedara lôn, na 5 menit teuk hana peue, lôn teruskan. 5 menit teuk nyoe. Teuntée lôn nyoe sabe-sabe lôn peugah, hana keupeuntengan sapeue bagi pribadi lôn nyoe, hana keupeuntengan bagi keuluwarga. Nyang na rugoe seucara pribadi dan keuluwarga, lôn peubuet nyoe sabe tiep uroe Tuhan hana lôn pre-pre dari sejak thon 1978 sampai uroe nyoe lôn gohlom lôn piôh. Gohlom lôn piôh mantong hana tacok laba, meusipersen pun gohlom tacok laba dari peue nyang ka dikhianati nyan. Nyoe beuneupham, bék dipeungaruh, bék difitnah. Meunyoe na ureuëng-ureuëng droeneuh nyang meunyangkot peue na pernah lôn meulakukan saboh-saboh pengkhianatan terhadap perjuangan, neujok surat, neupeuleumah, neutamong keunoe. Seumoga beutrang beunderang. Bék neudeungoe fitnah-fitnah nyang hana meudasar, syedara-syedara lôn mandum. Bék sampai deungon fitnah nyan keuh gadôh akal sehat ureuëng droeneuh. Nyoe ureuëng nyang deungoe fitnah, deungon nyang fitnah dan neudeungoe fitnah nyan, nyan beda-beda tipis akan dosa ureuëng droeneuh apabila hana neuteumé data nyang jelas. Maka sabe-sabe lôn peugah, sabe-sabe lôn peugah, beurangkapeue jeuet neukheun keu lôn, beurangkapeue jeuet neufitnah keu lôn, tapi sabe lôn buka pintoe meuáh keu ureuëng droeneuh, hana pri-pri lôn peumeuáh ureuëng droeneuh, dan hana peureulée jak bak keuluwarga lôn untuk lakée meuáh keutika lôn hana lé bak saboh uroe. Dan nyang peunteng lôn titip, hana guna lé singoh. Watée lôn ka hana lé, ka na riri ie mata sayang that Teungku Syeki. Teunyata gobnyan meunoe meuri. Hana peue nak pujoe-pujoe lé nyan. Ngon sapeue bék neupujoe lé? Karena di masa udeb nyoe keuh seumusti jih beusama-sama teuh. Beuék neupahami, beuék neureunungkan, meunyoe memang geutanyoe saboh karakter keu-Acehan nyang sangat tinggi. Nyoe na geutanyoe karakter dunia, nyoe karakter tapahami peusoalan Aceh nyoe. Jadi nyoe keuh nyang sabe-sabe lôn ulang-ulang, syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom dunia. Kru seumangat, mandum bansa lôn lintas barat. Na nyang Teungku Hanafiah nyang mandum nyan nyang di lheueh lintas barat, lintas timu, dan mandum nyang geukirém saleuem bunoe kon keu lôn, dan seumoga geuyue ulang-ulang laju keu teuntra-teuntra. Lôn peugah lôn kon teuntra nyang na keumando, karena masa nyan tanyoe hana keumando. Lôn ureuëng aktivis, tapi u mandum buet teuntra ka lheueh tapeubuet. Tapi lôn na lôn turi, hana lôn turi, nyang lôn turi na nyang ka syahid. Teuntée nyang hana lôn turi neupeuturi lé ureuëng droe. Karena masa nyoe keuh baru saléng taturi-meuturi nyang hana taturi. Jadi lôn hana lôn turi mandum. Mungkin ureuëng-ureuëng droe pun nyang sama-sama nyang na keumando, watée 2000 na keumando, nyang keumando nyan pun na nyang hana neuturi. Dan peujuangan sabe lôn peugah, kon ureuëng mat beudé thon 2000. Nyang peujuangan dari thon 76, na kheun tokoh 76. Nyan mandum peujuang. Peujuang jih mandum rakyat. Teuntra dari rakyat, rakyat mandum nyang peuran sinan. Baik na nyang mat beudé, hana beudé, nyan sabe lôn peugah. Bék dipeukacok ié deungon ya seakan-akan ureuëng mat beudé thon 2004 nyoe keuh nyang jipeugah teuntra, nyang jipeugah nyang jeuet sebagai ureuëng nyang peujuang. Peujuang jih kon teuntra tok, Teungku. Teuntra nyan kheun peurtahanan. Peujuangan jih baik ureuëng luwa maupun ureuëng dalam, baik masyarakat pat mantong nyang na bergerak untuk kepentingan perjuangan, deungon doa mantong ka berjuang. Karena nyang keureubeuen kon ureuëng nyang bergerak mantong, ureuëng nyang seungab keudroe pun keureubeuen akibat konflik atau perang panyang nyang teujadi di Aceh. Jadi bék neureundahkan bansa droe keutika droe hana neutupat pat ureuëng nyan barokon, karena hana sapat ngon ureuëng droe. Nyoe harôh beuluwah cara seumiké. Karena geutanyoe hana meusapat mandum, Teungku. Lam peujuangan nyoe hana meusapat mandum. Na nyang jeuet tapeuleumah droe watée nyan, na nyang hana jeuet tapeuleumah. Nyoe karena ka meunyeurah. Ka normal lagée NKRI, nyang mandum leumah lah. Mandum leumah. Dan deungon cara nyang ka beda watée. Lôn peugah setiap jameun pasti na tokohnya. Setiap tokoh pasti ada zamannya. Berarti setiap zaman nyoe na lahé tokoh-tokoh. Setiap tokoh habéh masanya. Habéh. Jadi nyoe keuh harôh neupaham sidroe. Bék mat alé-alé puntông laju. Nyoe hana meunoe, hanjeuet, hana meunoe, hanjeuet, hanjeuet. Jeuet mandum tapeubuet asai mandum meunurot zaman, meunurot kondisi, meunurot situasi. Asai untuk tapeubuet, untuk mandum kondisi dan untuk talanjutkan perjuangan. Jadi hana saboh buku tabaca, Teungku. Le that buku jeuet tabaca. Ha? Macam buku jeuet tabaca. Yang penting tujuan jih untuk tapeukeumbalikan kedaulatan dan kemerdekaan bansa Aceh bak jaroe Indonesia nyang ka tajok pré tek-tok. Dan uroe nyoe beuneupaham di ureuëng droeneuh di Aceh. Seunang hana seunang, peunjajah, peungkhianat, pré tek-tok, hana lé ureuëng peugöt peulawanan. Nyang na pat lam TikTok, lakée timbak dumimbak lam TikTok. Peugah keu teuga that keumeupang rokot. Han kutem meuinoe, han kutem meuitu. Nyan nyang na uroe nyoe. Karena nyoe keuh lôn peugah efek daripada MoU Helsinki nyoe sangat luar biasa. Ék dipeupeucahkan ureuëng di awaknyan nyang ka mangat seunang bak rumoh geudong keudroe. Geutanyoe nyang korban nyoe keuh dibuka ruweueng untuk meupake-pake, untuk meudawa-meudawa tiep uroe Tuhan, tiep malam Tuhan. Tapi di sisi positif tacok, karena lôn sabe tampil. Lôn tampil lam TikTok, pakon lôn tampil lam TikTok? Seumoga lôn bi penjelasan-penjelasan dan penerangan yang berbeda cara nyang awaknyoe seumike. Ha, nyoe nyang lôn sampaikan. Teuntée ureuëng dikirém lé untuk mandum jak seurang lôn. Beuki lôn hana masalah. Tapi Allah akan geupeutunyok bak saboh watée, toh nyang hak, toh nyang batil. Peue nyang tapeugah tanyoe, maka lôn sering lôn baca, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Nyan taseurah bak Allah, nyan janji Allah. Geutanyoe peugah. Nyoe nyang lôn sampaikan syedara-syedara lôn mandum, seumoga ureuëng droe meunuphom dan nyoe neuteruskan. Memang uroe nyoe keunoe ék gohlom ék tagerakkan badan teuh mandum bak tujuan revolusi. Tapi pikeran, até, jiwa nyoe ka ék tagerak, syedara. Tinggai saboh teuk fase. Saboh teuk nyoe masa transisi nyoe, lôn peugah, nyoe rayeuk cit peungaroh bak ureuëng luwa nanggroe. Nyoe keuh ureuëng-ureuëng droe nyang na hubungan ngon ureuëng luwa nanggroe, neusampaikan deungon cara-cara ureuëng droe nyang leubeh leumbut. Nyang leubeh leumbut, seumoga awak nyoe neupeuék-peuék awak nyan bacut. Seumoga beuitem, lanjutkan, lôn yakin han. Pakon han lôn yakin? Kareuna jih, meunyoe mantong na peungkhianat nyang gohlom maté keudroe awak mandum, gohlom ék tapeumaté, awak nyan hai musoh sapeue? Kareuna awak nyan teumakot han jeuet woe keunoe bak saboh uroe, hana ureuëng preh. Nyoe teumakot. Atawa saboh treuk, teumakot awak nyan apabila bagah-bagah dipeugah teuntang Aceh Merdeka, meunan ditamong teuk dalam sistem Indonesia lom, ka han jeuet tamong lé. Nyoe kemungkinan. Nyoe kemungkinan rayeuk that-that. Tapi walaupun lagée nyan, tameudoa nyoe beusalah peue nyang lôn peugah nyoe nyang menyangkut deungon kondisi nyoe. Tapi realita, lôn han jeuet lôn peuboh keuyakinan nyoe, nyoe firasat lôn tinggi that. Han jeuet lôn boh saya nyan. Tapi tameudoa, nama jih geutanyoe manusia nyang baharu, nyang leumoh, ya kan? Nyang hana luput dari kesalahan, kesilapan, soe teupeue akan geurubah peue nyang geuseumiké nyoe pun geupike roh nyoe pun hana meuteumé, leubeh göt geupike meunoe. Ha, mungkin nyoe nyang tameudoa bak Allah, tiep malam Tuhan, apalagi nyoe malam Jumat ngon salah lôn. Nyoe malam Jumat, mari geutanyoe di malam Jumat nyoe. Jadi, syedara-syedara lôn mandum, mari lagée biasa, di ujong haba lôn nyoe, mari geutanyoe tabaca Al-Fatihah, seuteulah geutanyoe tameudoa keu ureuëng di luwa nanggroe phon ilée. Lagée biasa, seumoga ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyoe beugeutem saboh, beugeupeugandôh ego sektoral, beugeutem seurukan nyang saban, nyang beutôi terus berjuang dan membela yang benar. Nyang salah han jeuet peubeutôi, lawan. Apabila na keumampuan, lawan nyang han jeuet peubeutôi. Nyoe tameudoa bak ureuëng nyan, bék hana-hana meuoh ngon peungkhianat. Kareuna sistem peungkhianat nyan memang ka dipeukuat. Apabila ureuëng droeneuh peungin tamong lam sistem peungkhianat, payah cok ilée partai atau peugöt partai. Baru droe na harapan meuteumé keu wali nanggroe, ha, atau keu meuteumé keu gubernur, atau meuteumé keu macam-macam. Meunyoe nyan droe na keuinginan, berarti woe jak cok nyan. Tapi meunyoe hana keuinginan nyan, bék neupreh boh hara nyoe. Han akan troh PM nyan jeuet keu wali nanggroe singoh. Kareuna nyan kai jaga nyan. Gohlom sapeue-sapeue, gohlom maté Malik Mahmud, kai peutamong lom si Muzakir Manaf jeuet keu waki. Nyan tanda ureuëng droe hana meuteumé nyan, hana peuharab. Kareuna nyoe teungoh dipeugöt sistem peungkhianat lôn peugah. Nyoe keuh nyang lôn sampaikan tadi. Maka mari tameudoa, seumoga nyang hon-hon nyan, ha, nyoe taseubut nan hon. Bék enteuk pakon hana taseubut. Nyoe dari phon ASRF. Tameudoa jajaran ASRF nyoe beukompak, beugeupeuningkatkan diplomasi internasional, kareuna nyang na tok ASRF di luwa nanggroe nyang na berdiplomasi secara legal standing, na legalitas. Nyan nyang na. Cuman ureuëng-ureuëng di dalam keanggotaan nyan bék geuanggap ASRF nyoe milék pribadi dan keulompok lagée partai, kon. ASRF nyoe adalah milék neugara. Nyan organisasi neugara. Meunyoe ka tapeugah organisasi neugara, berarti nyan milék bansa Aceh. Jadi bék na istilah nyoe internal. Peu-welcome mandum bansa Aceh. Beubuka saboh ide-ide dan pikiran buka secara terbuka. Jadi bék meusom-som cit, ha? Tapi nyan mandum teuntée lôn dapat lôn pahami. Kareuna ureuëng-ureuëng ASRF pun ka awai that geubuka diri, teunyata na nyang tamong, na nyang hana tamong. Cuma nyoe peureulée lôn bri masukan. Tingkatkan lom. Ha? Lagée peue nyang ka na di, nyang ka neupeubuet seulama nyoe. Tingkatkan, nyan lôn maksud. Dan kemudian, serukan nyang saban teuntang revolusi. Maka lôn peugah, hana alasan umpama jih kareuna na lôn. Nyan hana alasan, kareuna tapeugöt Dewan Revolusi. Dewan Revolusi nyoe u mandum singoh akan tamusyawarah, hana lôn pun hana peue lé. Jadi bék na cok-cok alasan, anggota beuh kon mandum, anggota na sidroe sapat, nyan cara seumiki. Maka mantong cara pike ortodok dan sempit dan sangat beutôi-beutôi hana go internasional. Mantong lam ulée kuto. Nyan mantong na. Nyan tameudoa beugadôh. Nyan ka saboh. Nyang keudua, nyang geukheun, peue kheun Yusra Habib, Doktor Yusra Habib lah. Nyang uroe nyan gobnyan ka geucok PM, nyang saban-saban tapeue gobnyan ureuëng Takengon, ureuëng Aceh Tengah. Bék sampai nyoe teujadi, lôn peugah meunoe prang syedara lom, nyang han tem saboh. Bék seakan-akan keusan nyoe ureuëng Aceh Tengah. Nyoe kon meunan. Karena bansa Aceh hana istilah Aceh nyoe Aceh jih, mandum Aceh saban. Aceh Tengah lôn kheun, lintas timu, lintas teungoh, saban bansa Aceh. Bék eunteuk digunakan di pihak-pihak tertentu untuk menyangkut dengan cara seumiké meunan. Ha, ketika ureuëng droe han tem saboh. Nyang keudua, nyoe keuh nyang taharapkan. Peue nyang ka neupeugot di droeneuh, bék meusom-som lé. Hana payah lôn terangkan lé. Oh, surat menyurat nyan, nyan hak Allah. Meunyoe lôn jelaskan lom teuk, sang-sang lôn keubeuncian. Ha? Hana lé istilah-istilah surat kirém keunoe, kirém keudeh, sementara keunoe hana tapeugot legalitas. Hana tapeugot legalitas. Iteurimong, iteurimong ureuëng kaho jeuet takirém. Ureuëng nyang hana peugah nan PM jeuet kirém. Mandum neugara jeuet kirém, karena na website masing-masing. Ha? Tapeugah tu, ini itu segala macam. Kirém meunyoe bak na alamat, peuhék. Tapi meunyoe geutanyoe hana dasar na hubungan harmonis, hubungan nyang emosional keuh, atau na diplomatik komunikasi bilateral lé, nyan hana makna surat nyan. Bék na peungeut-peungeut rakyat lé. Ha? Bék na peungeut rakyat lé. Meunan cit, PM, apa kheun, Gurée Raman. Nyang ka lintas timu, nyang peureulak Pasé. Nyang ka seakan-akan kon ka geurakan Pasé. Seakan-akan kan, bék sampai nyan teujadi. Bék sampai nyan teujadi, nyoe leubeh runyam lom teujadi ketika teujadi konflik internal lom, dua boh konflik MP GAM deungon GAM nyoe hai tapeugah, le that ureuëng keubeuen. Apalagi nak tamah mupeut boh limong boh. Ha? Nyan bék sampai teujadi. Meunan cit Arif Fadil si Pidie, bék sampai dianggap Pidie-Pidie. Ha, awak timu-timu nyang ka bék na istilah nyan digunakan. Awak Aceh Teungoh, Aceh Teungoh. Bék sampai nyan digunakan. Nyoe lôn mohon maaf bak ureuëng droe, nyoe maka taseulamat bék sampai teujadi nyoe keuh lewat Dewan Revolusi. Nyoe keuh cara revolusi. Nyoe harôh neupaham syedara. Nyoe keuh untuk bék lé, bék na potensi akan konflik bersaudara lom, akan konflik internal lom. Karena geutanyoe nyang akan meredam konflik ketika na keukuatan rakyat. Meunan cit, meunyoe peue kheun, meunyoe PM Gurée Raman nyoe, habéh PM dua droe. Nyoe hana geupeugah teuntang internasional. Nyang geupeugah adalah teuntang pertahanan sabe-sabe. Nyang lôn peue apa? Nyang teuntang muprang, muprang lom nyan na. Tapi sampai ureuëng hana rhot puléh nyang siôn. Ureuëng dum. Tapi bék sampai larot deungon hayalan-hayalan nyang hana sesuai deungon keuadaan tanyoe. Karena singoh watée ka na keukuatan rakyat, mandum keukuatan akan lahé keudroe. Jadi uroe nyoe fokus wahai Gurée Raman, lôn peumulia keu ureuëng droeneuh mandum, hana maksud lôn reundah-reundahkan, tapi lôn wajéb lôn peugah lagée na. Nah, karena asai tayakinkan nyang beutôi tapeugah nyoe, walaupun pahit, tetap akan lôn sampaikan. Walaupun neuteurimong ureuëng droe pahit, tapi tetap lôn akan sampaikan. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn mandum, meunan cit sidroe teuk. Bék teuk dikira lhée teuk tapeugah. Nyang sidroe teuk hana peugah. Peue kheun nyan Teungku Musanna Tiro, nyang ka pakai Tiro lom. Ha, terorisme kheun. Nyoe seakan-akan kau ureuëng keuluwarga Tiro. Ha, padahai milék Aceh, Aceh nyoe kon milék Tiro, milék mandum bansa Aceh. Beurangkasoe jeuet beurgeurak. Jadi keutika ureuëng droeneuh hana fokus, hana watée untuk neupike teuhadap jok keu ureuëng nyang na watée. Bék jak reugam-reugam hana peue maksud jih. Bék lagée bieng bak bubé. Nyoe peureulée lôn terangkan laju. Hana meucéh galak neuh keu lôn. Nyang penting bansa muphom. Karena ilôn hana peureulée jabatan bak ureuëng droeneuh. Karena kon jabatan nyang peureulée uroe nyoe. Peureulée adalah hak keumeurdekaan beujeuet tatempuh bersama-sama. Hak kedaulatan beujeuet tacok bersama-sama. Tapi hana tatem saboh, mandum nyan hana. Keupeue tapeuduek jabatan-jabatan ubé raya saboh? Hah? Peuduek ayue jabatan ubé raya saboh, tapi beukompak, beusinergi, beuban sinisab meudoa. Nyoe beuna, nyoe kheueh bak ureuëng-ureuëng droe, wahai bansa lôn, neusampaikan bak ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe. Seumoga ureuëng droe nyang na hubungan neupeurtanyakan lagée nyang lôn sampaikan nyoe. Neusampaikan. Meunyoe han ék dibri bukti, neubri yue, neuyue bri bukti. Meunyoe han bri bukti, berarti neubri masukan di ureuëng droe. Nyoe baca, seumoga beugeuteupeue lé ureuëng nyan, karena video lôn uroe nyoe ka lôn peugöt 260 boh video ka. 263 boh video ka lôn peugöt. Mandum peusoalan nyoe hana untuk pribadi lôn. Hana untuk kepentingan keluarga lôn. U mandum kepentingan bansa Aceh lôn sampaikan. Hana gob yue, hana gob bayeue. Nyan harôh neupaham. Sabe ka lôn nyoe tiep malam Jumat lôn peugah. Göt, mari tabaca Al-Fatihah keu ureuëng nyan nyang lôn sampai sebagai Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Meunan cit keu pengkhianat nyang cok kebijakan imeunyeurah teuntra, ipeumeunyeurah teuntra, ikoh beudé, ipeutaloe prang, maka tameudoa bak pengkhianat-pengkhianat nyoe seumoga beusadar, beubagaih teubiet dari pengkhianatan nyan, dari sistem pengkhianatan, dan pulang mandum harta-harta nyang jatah-jatah teuntra-teuntra nyang hana ijok, nyang ka jipeusaho bak awaknyan mandum, ka ibloe nyoe ibloe jéh, nyan bak saboh uroe pasti harôh sita. Walaupun ka lhèe tujoh boh keuturonan pun, apabila keuturonan dari ureuëng si Malik Mahmud, keuturonan dari Muzakir Manaf, keuturonan dari Abu Radak, keuturonan dari si Darul Jeunieb, keuturonan dari nyang laén-laén nyang ka neukalon keudroe neuh, si Ayub dan seterusjih, nyang jeuet neueu bak wilayah droe mandum maséng-maséng, nyan wajéb sita. Nyan tapeuwajéb sita apabila hana segera dipulang péng-péng rampasan dari M. Lurul Singki nyan, daripada harta-harta dari rampasan dari M. Lurul Singki nyan. Mari geutanyoe tameudoa beusadar. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Meunan cit, nyoe mari geutanyoe renungkan nyang sangat dalam. Seumoga tajamak keudroe teuh mandum, baik nyang teuntra agam, teuntra inong nyang disia-siakan uroe nyoe, yatim janda nyang disia-siakan oleh fase M. Lurul Singki nyan nyang hana iboh yum dan hana yum teulé nyoe karena akibat MoU Helsinki. Maka mari geutanyoe nyang ka sadar, nyang ka muphom, peukuat laju barisan. Peukuat barisan mandum wilayah, bahwa beuneuh ingat, revolusi kon milék Teungku Syeki. Teungku Syeki hana roh pun hana meudaleh. Nyang penting gerakan nyoe beujalan. Nyoe sabe lôn peugah, nyoe malam Jumat. Hana roh Teungku Syeki pun hana meudaleh. Ha? Tapi peue alasan bék roh Teungku Syeki, sedangkan geutanyoe abéh watée tiep uroe tuan meuthon ka tasampaikan nyan. Ha? Teuntée beutôi pun han lagée lôn peugah nyoe. Apabila ka lahé Dewan Revolusi nyoe, akan tapiléh sidroe ureuëng nyang leubeh carông, nyang leubeh mampu, nyang leubeh menguasai, nyang cocok deungon peue tapeugét gerakan revolusi. Tapi keutika pun dalam Dewan Revolusi singoh hana ureuëng nyang siap tunyok jaroe dan hana siap untuk cok tanggung jaweueb nyan, lôn sampai maté lôn cok tanggung jaweueb nyan. Nyang lagée nyang mantong, mari tabaca Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Meunan kepada Al-Syahid, Al-Syuhada, syuhada nyang ka geutinggai geutanyoe, teuntra agam, teuntra inong, pasukan-pasukan gagah di miyueb Teungku Lah, di miyueb Teungku Ishak Daud, miyueb Teungku Ayah Muni dan mandum lôn jamak nyoe watée ka teupat that rupanya. Mari geutanyoe tareunungkan nyang dalam that, kiban ka geupeukeureubeuen droe, keureubeuen harta, keureubeuen nyawöng demi untuk hareuga maté mereka. Kon jak meunyeurah. Geutem 1000 goe maté, ipada jeuet keu lamiet. Geutem 1000 goe maté, ipada jak meunyeurah. Maka nyoe ka lheueh geupeuleumah lé para syuhada. Jadi maka nyoe, baiknya Allah yarham Teungku Hasan di Tiro, tameudoa buluwa kubu mandum nyang ka geutinggai tanyoe, sampai keu ureuëng syik tanyoe mandum, tabaca doa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Meunan cit bak terakhir sabe-sabe, lôn manusia biasa. Keterbatasan nyang hana luput, keusilapan dan keusilapan, keusalahan, baik lôn sengaja maupun hana lôn sengaja. 12 jaroe ateueh ulée lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Mohon neupeumeu'ah. Neucok nyang gét-gét, nyang hana gét bék neucok. Dan neucép-cép, neuresapi peue nyang lôn peugah. Nyang gét mantong neucok, nyang hana gét bék. Karena lôn manusia biasa nyang serba keterbatasan. Meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh nyang mantong gohlom ék neupeugadôh pikiran-pikiran ortodoks sempit nyang tiep uroe akan terkelola dengan pikiran-pikiran ortodoksnya, maka nyang teubiet fitnah, menuduh dan memfitnah. nyang hana data nyang jelas, nyan adalah saboh fitnah nyan, dosa paleng rayeuk lagoena. Maka, deungon lôn pribadi sabe-sabe, lôn peumeu'ah ureuëng droeneuh. Karena dosa ureuëng droeneuh nyang rayeuk nyan hana seubanding watée tabandingkan dosa Peuti Si Malik, Muzakir Manaf nyang dikhianati peujuangan, kon sidroe ureuëng nyang dikhianati, mandum bansa dikhianati, dan al-khusus teuntra agam teuntra inong dan para al-syuhada dan al-syahid. Lagée nyan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.